Malawi Today. Inenso ndiyankhuleko pa group pa ndisachoke ndi mawu yayi ndiyankhuleko zonse zomwe zapangidwa apapazi maaudio amene mwatumiza papa ndawamvetsera bwinobwino nanenso nditsimikize ndavomereza amayiwa kuntundako amayi ake kuntundako. Amayi kabwera ndikudzudzuleni leroli ndisati tikudzudzuleni ngati tosefi koma ineyo ndikudzudzuleni leroli kamundilowera ku inbox kamunditani ndibe nazo ntchito koma inuyo mayi kabwera mukononga chipani. Amayi inuyo simuyankhula bwinoyi mumatha mawu poyankhula mumayiwala zoti kuli mawa timenera kudzifunsa panopa tutipezeka tili ku opposition kuno chifukwa chani sitimayembekezera ife tingapezeke tsiku lalero tili kuno ku opposition ayi ndipo tinalembetsa chigawo chapakati tinalembetsa kwambiri pamene kumwera kwanalembetsa anthu ochepa ndipo ife timanyadira tinali ndi chiyembekezo kuti mene alembetsa anthu ambiri chigawo chapakati ndiye kuti onsewa atani ativotera kumwera alembetsa ochepa kumwera konena kuti agawana zipani zambiri mene timanenera zipani zambiri zoti zigawana chigawo chapakati chino ndi chathu kumpoto koti tigawana mwaona nde mwaona mene wawenera pita munthalika wawinani mochititsa chidwi landslide tatiye ntizinena tisamakisanje tisiye apo tatiye ntinene chilungamo mwaona mene wawinira zinthu zoti sitimayembekezera ifeyo kukhala ngatinso pena mene timamva ngati tikulota ndi chomwe ndimafuna ndiyankhule nchonena kuti mayi kabwera muzitha kuyankhula bwino inuyo amene munayankhula ndi mtolankhani uja amakufunsani kunena kuti chipani chathu nchamoyo 2030 ifenso tuzawina tufuna tione zina ndi zina zimene zatipangisa ife kuti titani tikhale ku opposition kuno tizikoze pamene ndiye kuyankhula kwabwino kumene kunja osatinso kubweranso apo kumayankhula unena kuti ku state house ku aononga nda DPP apita munthalika akanika kuti afuna akanika kuti azikakhala kumene kwakopata azikakanika kukwera ma steps chifukwa akalamba no kuyankhula kwabwino umeneko amayi kabwera nthawi zina pena pake tamayankhulani zoti kuli mawa ku state house kuja kwaonongeka ndi anthu athu sabiseso yayi ndi anthu athu amene aononga umene kuja kunali kubwera panopa ndikupepesa kuti Amalawi pepani mbanja simulephera ana awiri atatu amphulupulu tikhala nawo pansi ndipo malamulo agwira ntchito pa iwo pepani mtundu wa Amalawi kupepesa Amalawi amamva Amalawi amamva Amalawi ife tisatenge ngati kuti tiphunzirepo tizisankho izi zimene zachitikamo timatenga ngati Amalawi 1964 nde mwaona apapa amene apangira Amalawimu ife timaona ngati taphunzirapo timene atiphunzirepo phunziro lalikulu pamene papa kuti Malawi siwopanganika Malawi wapano so 1964 ayi Malawi wapano anapenya nde mwaona amene wapenyera Malawiyo pita munthalika mupitisabe kumunyoza zina zimeso zapangisa ife kuti tigwe ndi zimenezi akasakula pa MBC mene amanyozera program atimvetsa timanena atife program iyi mukumpangira kampeni pita munthalika mukumpangira kampeni pita munthalika koma ife timoneka ngati anthu oyipa ati mwakuti mwatinyoza matolowera ma inbox matutukwana mwaona nde mwaona mene zayendera papamo mwaona mene zayendera papamo pita munthalika mweti mwamunyozayo nduyo ali kujeni wawinayo ali president wathu nduyo ali kunjako mwaona game mene atembenukira tatiye ndizitokha bwino ndi anthu tiziphunzira kuyankhula kwabwino ine ndimona ngati kuti pa group pa ndimona ngati kuti maganizo anga ndimona ngati Jessica kabwerawo kuneneriko muti achotsa bwanji mupeze kwa anthu ena chifukwa kwa MCP kunoti kula anthu ena anzeru oyankhula za nzeru koma amayi kabwera amafuna zizitama kuti amadziwa kuyankhula pakangochitika blind ine ake nthawi yomwe athamangira press briefing ukatsutsa zinthu zochita kuonekeratu kuti apanga ndi athu koma nthawi zonse kubakira no zinthu zisamayende choncho pakalakwika sitonse amene ana alipo ena amphulupulu ndithu amalakwitsa ndi olo mabanja muli ana ena andewu timakwapula cha ndipo tikakwapula munja maneighbors amadziwa kuti khololi andila nzeru anawa ndi amene alosamva koma kholo likubwera likubakira mwana wanga samapanga ndewu mwana wanga iwe unaliko amayi kabwera pena pake musamathamangire kubakira zinthu nde mwaona pamene amene zayendera mwaona zisankho amene zayendera amene mamunyozayo kuti ndiokalambayo akasakula amene ankanyoza tu ndiokalambayo pano siyo akumuonesa pa TV pa MBC sakuchita manyazi akasakula sakuchita manyazi mulungu anatibisiradi mawa ndipo ndizoona mawa amenewo muzagwiritsa ntchito mulungu anatibisira mawa nde tisamankhule mawu tisamathe mawu kuyankhuliratu kwa lero kumaliza mawonse tizisiyako kuti kuli mawa lomwe mulungu anatibisira dzana ndinali chakwawo kwakabwerako ndimacheza ndi anthu adera lakwawo akuti amayi kabwera samayankhula bwino amankhula motumpha kwambiri chifukwa sitinavotere mwaona
ndezi zikupitirirabe ndi 2030 tizawina asapezatu kabambe wina tizembekeza apapo kuti DPP ndi UTM ndimene zakhale kulimbana MCP iri tithetsa lokha iyi apa ndesa kubiseni MCP iri kuithetsa lokha iyi tiyembekeze 2030 mpikisano wakabambe ndi APM tiyembekezere zimenezozo ndipo mundikhulupirire mark my word ayi ajessica bwera ayisamayankhula bwinoyi ndiye kuliso ake ni sonda nawo akhangati munthu ndi chimwene wake kuyankhula kosati nanena ali kuti awawo mukanasankha ena uneneliwo amadziwa di kuyankhula koma amaononga zinthu kuyankhula ndi anapatsa mulungu amayankhula koma kuyankhula kwawo kumakhala kuononga mwaona osamangobhakira zina zilizonse yayi amalawira anapenya pamachita dzoti kubhakira kuku ndi kwabodza kubhakira kuku ndi kwa ukhuluku amachita kudziwa apapa mukanaphunzirapo tikanaphunzirapo apapa kumene zayendera zisankhomo pita makhala muku tikumunyoza tikumudakhale fe tikumadzudzula koma simmatimvera programu ativetse chiwane awa chiprogramu kumakhala kunyoza munthu mwaona zomwe amapanga mulungu mwaona zomwe amapanga mulungu ndiye pamene pamwe moti muphunzire speech munayankhula ijonena kuti taphunzirapo tikoza ziwiri zira pamene uja munayankhula bwino kwambiri koma mukayankhulanso kuti apanga zimenezo nda DPP afuna angopezera mwayo bandalama pita munthu alika afuna akoze usangama kukakwera kukujenda ma upstairs funa nakalamba no maika bwera ayi inu mwachotse maika bwera bwanji musankhepo ena pauneneli patachotsanda ikaponipo ena kula anthu anzeri ku MCP kuno tayika mponi ena pamenepo ayi ine sizinandisangalatse apa ndayankhula kama mundirowera ku inbox mundinyoza ena mundibloka ndibe nazo ntchito apa payilakwelakwe chifatiri ku opposition kudzuwa ndi dzuwa lake limene lili tiyambe pano kuuwa ndemene tifikire 2030 sitidwala ma BP mutu ayi tatiye ndipange zinthu zoti chipande tichikonzenso 2030 tiwine amalawi amene apenyera amalawi apa pamene mwayendera mwaonera amene sayendera zisankho nde muzipitizabe kwankhula mwantudzu sinde kuti mutsitsaso mavoti mukwatsitsabe pa 1 million pajamu kwachotsa adzakhala 600 ya ulisazandero no maika bwera pena pake mukuononga zinthu kwambiri ife chipani ife MCP ndi yakumagazi ndiye makolo athu ndipo sitingaituluko zitavuta zitatani koma tizangokhala chete basi osamavota osatengaso gawo lina lililonse mwaona ayi zemongopangazi ayi maika bwera pena pake tamakhalani ndi umunthu ku state house kwaonongedwa tivomereze kuti ndi anthu athu amene apanga zimene sabhakireso apapayi lamulo ligwire ntchito anthu amene apanga zimene zozo amangidwe ndithu akayankhe mulandu tisabhakire pamene papa tikatende kuti tikuoza chipani chathu osati kumangobhakira muona kuti amalawi ndiwo wapusitsa pano tikuzipusitsa tokha ngati mene tasipusitsira papa timanamisa zambiri achakwera abwana athu limauza zambiri mwaona amene zayendera zisankho osaphunzirapo yayi maika bwera pena pake musamazitame kwambiri mumadziwa ino ndi munthu wophunzira koma mumapanga zinthu pena pake atikhala ngati tikunyozani koma ife zikutibwereketsa mtima ndi anthu ambiri twakudandaula ine ndangolimba mtima papa kuti ndiyankhule ndikudziwa kuti ena mundirowera kumbox queen box ena andinyoza kale apa ndaona kale andinyoza kale ndibe nazo ntchito ayi tiziyankhula pena pake tinthawi ya democracy osati tiziopa chifukwa kuti munthu ngwa chipani chathu basi ayi no ayi ine sizinandisangalatse maika bwe kunongokhala chete osayankhula ayi mukwakwitsabe kaya Malawi mukwakwitsa mubweretsabe mkwiyo mwa Malawi osaphunzirapo yayi imene sachitikira kuwina munthu ndilande slide imene wawiniracho nchini sanjetike yapo munthu wawinatu kwambiri amene chifukwa chatokha kusamva maulangizi imene anthu amatiuza kusamva maka akasakula kunyoza wane awa chiprogramu kukhalira kunyoza hafulesi vulo khale anthu akuluakulu anzeru zayi ineza ndi nyasa ngandafika poyankhula choncho sizinandisangalatse chipani chiri kuchithetsa tokha ndipo muyembekezere 2030 kuzakhala kulimbana kwa DPP ndi UTM muyembekezere zimenezo ngati DPP idzachoke idzalowe mboma idzakhala UTM not MCP tiri kuithetsa takhala ku opposition zaka zingati tapeza mwayi olowa mboma moti pange zinthu zokomera amalawi tikupanga be zinthu zoti ayi ine ndiye sizinandisangalatse